السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wa Komori. Boum. Ngaridjo hamba nge zishandje au kazishandje. Kapvatsi yadjo ushinda yariziye ritsambe yeze kweli. Baike wendji wadjuha muo. Hauka ngamuamini kado washashi. O washashi ndi wadjuha muo walatsa ze kaseti. Ikao ngariamini ukaya kwana ushinda warifanye hata. Kwana ushinda. Haukaya ika ngapvo wakandza watante, watante. Ngwadjo do kantsi orauwa. O babu ha privé. Oui, grand frère Embargo, longue vie à toi et ta famille. Sha, kwana usubutu waraffronter. Hauka ngariamini ukaya haini mwanadamu yatso uhandza ishe ze kweli. Yatso handza yaelewe réalité. O mwanadamu wa pewu. Nasi ngaridjo hamba ze kweli rambe réalité. Yo udjoka uheya nyonga yaheye. Yo udjoka utukiwa yatukiwe. Haswa haswa ndo upande waho wanashe hatru. Karina upva mndru nafasi yarende wanashe hatru nayi. Rike karimwambiani ukaya zidjiri nayi. Yo impossible. Karina upva mndru nafasi. Ngamdjo do kantsi harumwa na commentaire mdo babu hana ushushoti. Sha kamna usubuti mdjipvenuwe, hau mndru yadjipvenuwe, yandjiliye. Eka mndru hadja, hani corrige. Ba tsi ndjiya nayi, bo tula pvala mndru rongowa djao. Bien sûr, yo ndeheli ya ubinadamu. Mwanadamu yo udjuwa upvewa. Ngodjo djuwa djo unike conseil. Sha kuna usubuti djo unirekiyo. Yo kuna usubuti. Watukufu wa Komori, sujet hangu ikao ndo niambo pvahanu. Haukaya ntsina udjuwa ni force wanadamu wontsi piya wakendami. Yo impossible. Ba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam kadjashinda ya oblige wanadamu wamwandza. Nge ndzilambe mitira, mye mindo. Ye mindo. Nadjo shinda ni oblige wandru wanandze. Watukufu, ye message yahangu ya mwando ngamdjo kahudja, ze sujet zahangu, dje ndrongoze mwanamme tsoyi yalola mwanamshe. Wafanya 7 ans. Ye 7 ans waifanya, ye mwanamshe woyi haprovokewa ne mdzadze wahe mwanamme. Haprovokewa ni wanashe wahe mwanamme. Haresiste, ba nde mdrumme hake côté yahe. Haukaya eya mwando nde mdrumme waho. Ike mwanamshe wahe mdrumme waho nguhuyengo. Ye mdzadze wahe mdrumme waho nguhuyengo. Sha ike mdrumme waho nge ndawe, nguhusutene, baki harumwa e couple. Parce que l'important, c'est ta famille. Ye mdrumme hahundro ya 10 ans. Rangu wakati enda yanikiwa ho préfecture, kadjaredjei, subhanallah. Rangu wakati enda yanikwa ya 10 ans, Ye mdrumshe kadjamwona. O mdrumshe homwishiya. Hamwishiya WhatsApp hamwambiya pvanu ngami Komori ya Latwifu. Uya mwamba ngami Komori, hasi yapvo hambloke. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Zembi ngazendjezao. Kamtsuhandza rido zamba. Karidjamba wanashe hatru kwatsi wayi. Karidjamba wanashe hatru ngwase kwatsi wayi. Ngwao wayi ri accepte. Djeli kasi wanaume ngasi wayi. Hahundro ya 10 ans. Hunikiwayo. Kadjaredjo hahe mdrumshe. Hendo hahe mwanamshe wahe. Hubaki hahe mwanamshe wahe. Hafanya ntsi hupvala. Ye mdrumshe katsudjuwa. Ye mdrumshe nguuziso. Ye mdrumshe ngumparo. Katsudjusa. Wo usiku ye mdrumshe yakaumparisa. Ndapvo ya hampara WhatsApp. Hahundre mdrume nge Komori. Ye mdrume hamwambiya hindri. Eze hadisi zandisadje. Eza paro djiri hindri. Ele kalima mdrume yamwambiya, hamwambiya mdrumshe hindri. Ngaridjo hudja ri détailler. Rambiye wanaume ikao ndo wapeu, hauka ngapvo walo wema. Rambiye wanaume ikao wadjihantsi djumwa roda na shwatru nayi. Rambiye ukaya ngapvo wandru washe walo wema, ngapvo wandru washe walo wayi. Ye mdrumshe yahurenda ndjema, yahwandza, yahwandziza, yahutukuza, yahufanye maesha. Wo mdru mwandza hamwandziza. Raha ne djadja harumwa e sujet iyo, hauka inde sujet aswili ya nantsi pvanu. Ngamtrando nipvire harumwa mze wahatru Tsoyi. Ikao ye mze wahatru we nguenshi La Réunion. Tsina uvumbuwa le dzina laho. Tsina uvumbuwa wo mdji waho. Sha ngam lance message yahangu. Nuhambe ukaya eza uhundra zinu rizamba. Eza uhundra zinu rizirongowa. Mze wahangu, ngam amini ukaya wo uona ze message zahangu. Mze wahangu, ngam amini ka haina mba ndrongo nifanyao niyambao harumwa réseaux sociaux, ngoyishiyo ngoyiwono. Ye video ikao ndo yaroha, ila ilawa 2022. 2022 pvanu, même pas quelques jours, ye video yaho ilawa. Mze wahangu ngamhulaumu, wakati ikao we tsi motro mtiti, we grand notable, we mdru wa sheo, we mdru ikao ngawe parmi ne ma représentants, wabidi wa représenter entsi ya Komori. Mze wahangu, upamaha, wazee wanga, wapiratewa, wabaibulwa, hauka iyo tsi piratage. Piratage, nda ila ikao bo mwanadamu, wandjilwa harumwa konti yaho, wafanywa montage ze sura zaho. Qui m'appelle ? Hey ? Je suis en direct, laisse-moi tranquille. Montage, ndiyo ikao, ye mdru yandjiya yarenga foto laho, yahukaza wazi ya hosoni. Mze wahangu, hupamwa. Watukufu, Wakomori wendji, wanaume wendji, wabalansewa, wahadalwa ni mapirati, wahadalwa ni wanaume, ikao wawapara, wawapara, wawa exciter, wambao wandru washe, ho hupara appel vidéo, ngwatsuwao ze nguo na wala tsi ndao. Ila écran plat. Na mwishe hadisi. Ye mapirati, waupara mdru minuit na 1 heure du matin. Ye mapirati, wauhupara wakati ikao wasa wahuwahi, ngawe faible. Ye mapirati, wauhupara wakati ikao wasa warambua, ukaya hutomba harumwa piège. Wazee wahangu wendji ngambalansewa, haswa haswa Marseille pvanu. Paris, mbahatishwa ni mapirati. Ikao mapirati wambahatishani. Ye mdrumshe waho rangu, wazao wana ndewo naye. Wamlola mweshi. Kedjaka ubidi. Kedjaka ubidi ufanye amour ndawe naye harumwa téléphone. Kedjaka ubidi mparane harumwa appel vidéo harumwa téléphone. Mwambe ngamwonesanao ze wazi. Ngedjula be mwanadamu ikao kutsumdjuwa. Ya Latwif. Ngarimwambiani nyi wazee wahatru. Hauka nyi ndo wanadamu mwakao ubidi mrihimile pvanu depuis très longtemps. Hari wana una ze ndrongo zinu mrisoutenir. Mdaza mbaze hanyu, apvaha ngamparao na aibu. Ngamhambao bo mze wahangu. We grand notable. We mdru wa sheo, wo ngawe na mapesa. Tu as tout ce qu'il faut. Zeka ndo wafanya hupva mwaha. Hotsokubali uko garini haho. Ho garini haho. Mtsana na dhwahiri. Uparwa ni kariboshi. Ya upara appel vidéo. Ya buwe Burundi. Ya ndo ikomeya. Na udjitrashaya. Na udjonesa. Pvaho wawa udunge cadence. Udjihundra utowe. Ye dhakari. Udo komeya. Udo monesa. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ketsina madjeni, ketsina wandru maduhazi, kwatsi hata ulo na hikima na mbankili. Hata nyi wazee wahatru mwarizaya. Nyi wazee wahatru ikao ma notable, ma grand notable. Nyi wazee wahatru ikao nganyi na sharafa sha sheo. Ngamdjidénigreo. Mdjipvwesheo. Haina hali, mwanadamu tso mdjwa sura ya, ngu uparo appel vidéo, ya buwe Burundi ukubali kao la mwanadamu wa kweli. Wanadamu wanga wabahatishiwa rahe ya pvanu razamba. Message nga razamba ramwambia ni nyi wazee wahatru, na nyi mazababi ya ukaya, utsiparwa ni mndru tso umdjua, hahonesa ye Burundi, hukubali kao la mndru wa kweli. Mbloke, utsirenge appel. Sha ngamparwao, mkubali ka kweli ola mwanamshe. Pvanu, wo wamdjua, pvanga fyo ka pvanu mimi ndjandza ntantelwa. Tsandza nitantelwa ni mapirati nana wa Komori. Ngamwambioni hadisi. Tsiparo puliwa wanawashe ma lesbiennes walo hunu Farantsa. Wafanye hata wadje wanibaibu, niwanitrile mafoto wanibalance. Yapvo ngamwambioni, wanawashe wao, zika watukia baada ngamdo ngwambio wanawashe, watsido tsuwa ze nguo. Zika watukia baada ngamwambio wanawashe, watsido enda hawazi. Zika watukia baada ngamconseiller wanashe hangu, watsike udjo kubali yafanye video ya uchafu. Mwambie wanashe hangu, utsiparo kubali utire foto la hawazi. Ye wanawashe ma lesbiennes wao, wadjiprépare, wandze wafanye kuya hangu, wanibaye hanywa wansalise. Ngamwadjuo. Ngasi ndasi na hunu Marseille, kwadjashinda. Hauka yo ni protéger Mnyezi Mungu. Mi tsitso kubali mdrumshe anibule hanywa comme ça. Pvangu mimi ntsobwe hanywa hangu. Mwendji mnirongozao yapvo. Nyi uona ka mnirongoza ho mdjibuni, ça va prendre du temps. Mi tsido djibu mdru bahari dje. Nyi udjo nandzisha salut. Na nyi tsi mapirati, nyi ndo wanashe hangu wa Komori. Hotsuangalia ze message zahanyu. Mi katsuangalia bahari dje. Je prends du temps à répondre. Wao ndo wanawashe walo hunu baanda tsido amba message, kana mzie, mdru atsikubali foto la hawazi, mdru atsikubali afanya video ya hawazi. Baanda o wanawashe ma lesbiennes, zo wafanya plaisir, wadongo wona ze wazi za wanashe hama ndao, wandza wanifanye piège, wanibaye hanywa. Dieu merci, kwadjakandza waniuwe. Sha wandza wadofikiri ka mi tsi Zulu. Oui, Fedagaz. Wadofikiri mi tsi Zulu. Yapvo mi mdru watsofanywa système nidunge. Jamais. Jamais hauka ngamdjo kaya ngamtsaha. Yapvo mi ngamwambioni. Nyi wazee wahangu namletsi baba tani urisa. Namletsi ba urisa. Ye mdrumshe haho, hau ye fiancée haho, hau ye hawara haho, kedjaka bidi umnike confiance. Ngeridjira be mdru ikao kutsumdjua ya Latwif, pvanu nyi mli hitima. Mzee wahangu. Ikao, hupvwa mwaha. Hupvwa mwaha. Mdrubani haho. Grand notable. Ulo na mapesa. Mtukufu. Ngedjaka ubidi, udubari mwe piège. Ha mdru ikao kutsumdjua. Hauka ye mwatru wamwona, mwaka harimwa appel vidéo. Wallahi, ola tsi mdru adjokana haja nawe. Na eka djadjipvenua ze surwa zahe. Sha yeye hakauheza hunu na hunu na ola tsi ndaye. Pvanyi mko upirate wa, nyinyi mko uwahilwa ni mapirati. Yetsoka wala wanaume. Wo ufanyadje? Wo urenga ze écran plat. Wakaza. Ba hafanya appel. Non, yofanya appel hurépondre. Ngotsongone mdru yalo hawazi. Na pvala yeye hatsatsa bavuni. Ye pirati, le dume kanga, yaani ndele shendzi, ye mwanamme, ya hudjuwe o, yo uka bavuni. Haupara appel vidéo, hahantse telefoni, haposte harumwa ordinateur ou télé. Haheze mwanamshe ulo hawazi. E mwanamshe ula ngudjikomeyo, ngumete silencieux, hau yeye haka hula ndo hamba, vas-y bébé, déshabille-toi. Vas-y, vas-y, déshabille-toi aussi, montre-moi. Yo urongoa ndo yulo hunu. Nyi kamwelewa ye shizungu shahawo. Wakati la wewe bidi ulambuwe. Direct nyi wazee wahatru. Na nyanyi mazababi. Kamtsuna mhaze esprit. Baada mli hitima. Mdru ikao kutsumdjwa sura ye. Kudja paro mwona. Ya hupara appel vidéo. Wa accepte. Wadjusa direct waone mdru yatsongo udjikome. Na udjipvapva. Yaro mhone, yaro mhone hata Burundi. Yahambia, vas-y, déshabille-toi aussi. Montre-moi aussi. Vas-y, fais ça. Hukubali utsu wesili mze wahangu. Harumwa le gari laho mtsana na dhahiri. Udonesa. Ye dhakareya. Ya Latwif. Sabo wana ne mdrumshe. Sabo mdji baanda waono ka we mdru kadha. Maudu ngamdjo huya mdjo mdru hamba pvala mpiratewa. Nde problème ya hanyu. Inde problème ya hanyu. Kamkaradhi mwadjisitiri bari zamba, rizamba depuis trop longtemps. Mimi tsizamba, tsizamba, tsizamba. Ndjaparo kubali, mi hwamba zila montage, baanda tsikandza ni protéger ndolo dobi. Kamtsukiri mwaelewa, ngarambo wa Komori ka c'est pas de montage. Ngamkubaliyo mtrompewa. Apvo mze wahangu upvamwa hazi hurisa, amhambiyo, kezi ya hustahiki. Mrubani haho. Hurisa, fikiro wana ne mdrumshe, na mkiradhi nyi wanaume. Baba ike mwanamshe omdjuwa oka we Fatima, Mariama, we Sandiya, we Rukiya, we Zainaba, we Aziza. Kedja kaubidi, wo ndo umdjuwa o, ho mdjini hawo, umdjuwa o sura ya, ngedja kaubidi umkubaliye appel ya ushamfu. Ngera mbe mwanadamu ikao, habala le dzina la Marguerite, habala le dzina la Kulumba, habala le dzina la Zainabu, habala le dzina la Selemba, habala le dzina la Kolibali, habala le dzina la Mamadou Sakho, habala le dzina la Mendy, eba dzina hama nda yawo. Bo shonga ipasi, kutsina ankili ya onesa ya ukaya woyi tsi Mkomori. Ya Latwif. Ya utsi madzina ukaya Fatima, Mariama, Aisha, nde madzina matukufu. Ya wana shatwa pomwa, sha Kolibali, Mariatou, Maria Carey, Colline, Chloé, nguhubabaiso pvaho wewe hutsuwa ze nguo, hudjendesa hawazi, hudiwaza ya ukaya ngawe na mdrumshe na wana. Ngamhambiyo mze wahangu, ngokontsi harumwa mdji wa La Réunion. Hupvuwa mwaha za ndrongoo ikao ndo wafanya. Hukubali utsulwa ze nguo ni mdru ikao ye kaliboshi. Yadoheza ye Burundi yahe yo uhonesa na ikatsutwa ze sura zahe na la pirate. Udjihundra ukantso garini, utsuwe siri, hudo itowe dhakari wo monesa, na pvala ze sura zaho ziheya. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, yarengeze owazee wahatru ze ankili ne ze hikima, ba ngwapvuwao mwaha. Rizamba, rizamba rangu 2018, 2019, 2020, 2021, ngasi 2022. Pourquoi mtsondji ankili nyi wazee wahatru? Zabandi mtsondji ankili. Ngwampirataoni, wasi yapvo, mbalanseni, wamwambiani ukaya ngarandzo 2000 na 3000, muyatowa, waruditse wamwambiani rinike, muyatowa, waruditse wamwambiani mwanike, muyatowa, yetsoka udjuma mtsotowa jusqu'à quand? Yetsoka udjuma mtsotowa jusqu'à quand? Nyi mwakaubidi mrirespecte, mrandze, mritukuze. Si wanyahanyu rizambao baada ngarimweshelezi zaoni. Kamdja paro hiya pvanu marumbisa, rawananiso. Sha tsanyi ngamdru harumwa ze piège. Mnyezi Mngu nahifadhwi wazee wahatru. Mdodjuwa ukaya mdrumshe utso umdjuwa, kedjabidi umnike confiance. Mwanadamu utso urambwa kawe mdru kadha, kedjabidi umnike confiance. Ngeri djerambe mwanadamu ulo bizarre. Ngeri djerambe mwanadamu ikao kutsumdjuwa hapvo handa. Sha ngu para appel vidéo, huono Burundi yanihwa. Pvo yabula yanihwa, direct akili yaho ngendjao, shetwani nguhundje udjundu utowa pva. Na pvala ula ngufanyo cinéma. Wallahi nyi wanadamu, rangu 2020 hudja, mtsulwao ze nguo, ne mapirate, ikao ngwa mbaibuni, mtwaze dhakari zahanyu, nyi mlihitima. Mlihitima. Hauka ngarizamba depuis très longtemps. Mlihitima. Yapvo ngamwonao rizamba apvasa. Sha ngodjo ona maudu hau 2023 ngapvadjo da duba mwe piège. Wanu walihitima wongwaodje. Yapvo ngamhambo mze wahangu. Ikao hukubali sera la pirate. Lihupara appel vidéo. Lihumbaibu. Hata hutsuwe ze nguo. Ho garini haho. Huonese dhakari yaho. Pvala hupvamwaha. Riya Mnyezi Mungu. Tsaha tauba, ba ngamdjoka déjà, hasa huwahi. Wakomori watukufu, Rane djadja harumwa sujet yahangu. Yahe mwanamme ikao hata djwenda yanikiwe séjour ya 10 ans. Ngadja tsoredjeyo dahoni hahe rangu. Ngamdjo mbapvi nipviri ha urongoza ho udjimlifu. Yaho Wakomori piya mlo hunu Farantsa. Ba ngasi hunu manga. Si madjaleoni wazee wahatru. Ikao wadja hunu Farantsa rangu hale. Owendji wahao ngasi harumwa plonge. Owendji wahao ngasi harumwa upvuwaneji. Na uhusamishana. Na ménage. Eya pvasa ibidi rifanye bo Wakomori. Nyi wadzadze hangu mwazayo wana pvanu. Ikao wana hanyu ngwao mo likoli ngwasomao. Ngasi wendji hunu Marseille. Baada ngasi wendji. Pvo ufanyishiha voti za mamera. Pvo ufanyishiha voti à chaque fois. Na mtunde 17 000 fonctionnaires. Harumwa ye mera ya hunu Marseille. Kapvatsi hata Mkomori, c'est rare de trouver un Comorien qui travaille là-bas. E Wakomori wafanyao hazi ho, ngwafanyao hazi mo ndziani, ngwapveyao madjaya, ngwapvalao mapeleo. Ye makadri, kwatsi, wana wa Komori, na pvo wana hanyu mwaza harumwa entsi inu. Wana hanyu ibidi, wana hanyu, raili ye communauté yahatru, si wendji. Ribuwe matso ridjuwe ukaya wana hatru ibidi wake harumwa ze préfecture, baike ngapvo waliyo. Sha ngarapvo 17 000 fonctionnaires hunu Marseille, depuis 50 ans. Rilo harumwa entsi inu, si Wakomori. Wana wa Komori wendji ngwao harumwa plonge. Wana wa Komori wendji ngwao harumwa ze magaza. Wana wa Komori wendji kwatsina wafanyao. Na rihime ha nkonyo ndzima. Rihimilio wana hatru. Ngasina wana waili. Saidi Hamad. Namaliza, nyi wadzadze hangu, nyi wanashe hangu, ridjuwe hasontsi piya. Ou bien à la poste. Rivoto wana hatru, ba Mwarabu, hau Mhindi, wao piya ngwaona wandru ndawo imo. Owalola mairie, wao wahindi wa Ruvu, wadjeni wa Ruvu. Ho préfecture wahindi wa Ruvu, wadjeni wa Ruvu. Idja wakati yawonesa uka ngasi wendji harumwa entsi ya Marseille. Rihimiliye Saidi Hamad. Saidi Hamada. Rihimiliye Maliza. Rende sontsi piya. Ba nganyi hunu ngamfanyo politique. Mbakisha na politique ya Komori. Na nyi nganyi harumwa entsi ya Farantsa. Nyi wanadamu mfanye politique ya Komori hunu manga. Owendji wahanyu, nganyi hunu ndo mhundro maesha hanyu. Ngamfanyo politique Komori wakati ya madabasa. Raka wabidi rihimile wana hatru. Ridjuwe ya ukaya ngebidi mwana haho wamzaya pvanu. Maudu yatsinda fanya plonge. Maudu yatsitsuenda harumwa mna magaza. Rihime ha nkonyo ndzima. Ruombeleo wana hatru, Maliza na Saidi Hamada, riwavoti massivement, mndru natsambe ukaya, no ola tsi mo mdjini hatru. No ola tsi wahe région hatru. Ola haka député katsina rahundra. Ya Latwif, mndru nado para yado djuwa. Ye mwanadamu wapvao tsi wapveo. Narike nkonyo ndzima randzane. Beka owayi sha owahatru si Wakomori. Yeka Maliza na Saidi Ahamada, owayi sha owahatru si Wakomori. Ngwadjo uka kairi rano wahindi wao, Warabu wao. Ngwadjo uka kairi hanao. Na mwatundu ola mairie. Tsamba 17 000 fonctionnaires. 17 000 fonctionnaires. Owakomori ngamdjo parisa nda, ngamdjo parisa ndziani, ngwapveyao madjaya. Ngamdjo parisa ndziani, ngwatoao mapoubelle. She makadri, kamnaone makadri depuis 50 ans. Makadri wa shikomori walola mairie. Izo ndrabo. Warabu ngwadjitsunguwao. Wakomori, narihime sha na mboda. Nyi wadzadze hangu wa Erdarasa, nyi wadzadze hangu wa Komori, rilo hunu Farantsa, ikao nganyina ouhuriya wa uvoti. Narende ravoto wana ba, nashike shi, shike shahatru. Nashike shi, shike shahatru. Utsitsawe mhindi, ne mhindi kumna mhundra mana wadzadze hangu. Huzaya wana pvanu, wana wao ngebidi wakane twamaya uka maudu, ngwadjo henda hata wake, wakola mairie, warenge ze dossier zahatru, wake homa préfecture, warenge ze dossier zahatru, wake homa poste. Warihimiliya sontsi piya. Yo nde mana mimi nalaso message, ho udjimlifu ho wadzadze hangu, mtsidunge hanywa za wanadamu wapveo. Kayiri ye shi shike shaha. Rahana shisha mndru mndru adjina. Yo nde mana nongozo wadzadze hangu ho udjimlifu. Ze voti ngazidjo fanyishiha. Ze ntsu zinu, naridjuwe sontsi pia, rende rahimile wana hatru, ramaliza, ra Saidi Ahamada, riwavoti, riwonese wana hatru mwaza harumwa entsi inu ya ukaya, wowo ngwadjo udjuwa wake masekreteri harumwa ze la mairie. Ngwadjo udjuwa wake masekreteri harumwa ze préfecture. Ngwadjo udjuwa wake madirecteur harumwa ze la mairie. Ngedjo udjuwa wake mamera wao ha wao. Hauka mana ndrongoo pvanu, kamdjaparo ona wanadamu walo hunu Farantsa. Waheya wadjuha, wanu wadaliyo politique, rakende rafanye première politique hunu Farantsa. Na rafanye politique ya mwando hunu manga rihundre maana. Ya Latwif. Wanu wanadamu wala hitima. Azali, Azali na singa simanga. Karangaliya baada ngapvo élection za madéputé. Rahima shi massivement. Ravoto wana hatru. Owaili. Wawaswili. Maudu kesuri ya ukaya. Eya hurenda nayi Saidi Hamada. Eya hurenda nayi Maliza. Sha maudu ka Jean Paul. Ha? Hau Kaderi. Hau Abdul Aziz. Owahindi wahurende nayi. Waude djuka uswiti wahimile maudu. Voti Maliza. Voti Saidi Ahmed. Laanlaka worirenda nayi ngadjo djoka udu wana hatru. Yeka Saidi Ahmed na Maliza. Riwavoti. Wallahi bo Wakomori. Ho uka Mkomori yavumbulwa ho parlement français, c'est quelque chose. Ho uka Mkomori, maudu yamba ngapvo Mkomori, origine comorienne, ou le député, c'est quelque chose. Pour nous, hasontsi pia unda hukana baraka. Ngamwonao wazee wahatru wabaki na politiki na mambo. Walo hunu manga kwadja paro fikiri ka hundi ho nuhundro maesha. Komori waulipvwa 80 euros mwezi. Hunu wandru ngwalipvwao ye SMIC 1200. Zabari ndo tso udjuwa ralamwa. Rahima 100%. Rarongozana. Rahimile wana hatru. Rawavoti. Rawawaswilisha. Maudu yeka hende sha toujours le dzina la uka Mkomori, c'est quelque chose pour nous. Baike katsuhundra hata maana, katsuhundra hata faida. Baike katsuhundra hata faida, sha umuhimu, ngapvo Mkomori ho parlement français, ngapvo wana wa Komori wazalwa pvanu, wafanya hazi ho préfecture, ngapvo wana wa Komori wazalwa pvanu, wafanya hazi dahu, wafanya hazi ho la mairie. Kamtsuno kone da mwanu ngo ma racistes. Na mwangalie 17 000 personnes walo ho la mairie wafanya hazi. Pvatsu hata wa Komori harumwa ze bureau. Sho wa Komori ngodjo wahundra ngwao mwendziana harumwa ma poubelle. Nasi ngasina wana walio na doctorat, ngasina wana walio na DEA, ngasina wana ikao wasoma walio ma bachelier harumwa entsi inu. Kamfanya bo wadzadze wangu wada hukana baraka, imwanaho maudu yakana twamaya. Eka hadjuwa ka Maliza ngo parlement, yaka sûr ya ukaya pvwe mwanaho maudu ngudjo kayo. Waka sûr bo mdzadze ka haishiya Saidi Ahamada ngo parlement, e mwanaho yadjo kana twamaya. Ngasina maha mengo mitsanu rangu rilo Ulaya, par exemple. Kapvatsi hata mba ndrongoo ndzima, bo wa Komori watukufu, ya ushinda ronese Mfarantsa kasi ristahiki rike ma secrétaire, ristahiki rike ma maire, ristahiki rike ma député. Wo ndo ulanga ndo ruwaniliyao. Yo nde maana ya ukaya, namlawe ze virus za wanadamu walio na le bungu, walio ne je jaloux, rihime bakayiri, esha haho, raha ne mdjeni. Ola. Kapvatsi mwanadamu wa pvehwa made wahindi wanu. Bahi narihime shi massivement, rivoti Maliza, rivoti Saidi Hamada, ridodjo kayo wana hanyu walio ma bachelier, maudu ngwadjo rongoa hazini ho la mairie. Ngwadjo rongoa hazini ho préfecture. Haukaya c'est honte, pendant 5 ans, 50 ans, wa Komori walo harumwa entsi inu, hau de plus, yamba harumwa 17 000 personnes, 17 000 fonctionnaires, wa Komori walo ho la mairie wao ngwao ndziani ngwadjusao ma poubelle. Sha wadiwaza ukaya ngasina wana ma bachelier harumwa entsi inu. Ngasina wana walio na ze doctorat, walio na ze DEA, walio harumwa entsi ya Farantsa, wastahiki, wake harumwa ze bureau za la mairie. Nao kwadja warenga uka ngwarumiao u raciste. Owadjeni ngwarumiao wa Komori u raciste. Idja wakati yakaubidi rihimilie owana hatru. Wanantsi wanu nde ze voti ye dimanche. Namdjuwe nyontsi pia, bo watukufu wa Komori. Rende ravote wana hatru. Ruonese ukaya si nde kina hunu Farantsa. Narende ravoti. Wadzadze hangu, mdzadze, koko hangu, mdjomba hangu. Yeka hwenda uvoti Maliza, Saidi Hamada waili, Wallah, ye mwana haho ulo likoli usomo. Maudu ngudjo djinika twamaa ya ukaya, ngudjo paro ka secrétaire. Ngudjo paro parwa. Yende yaketsi mwa zo ordinateur o préfecture au la mairie yafanye hazi. Sho wanadamu walo iho pia ngwao ma racistes. Ce sont des racistes. Il y a pas de Comoriens qui travaillent dedans. Les Comoriens qui travaillent, c'est dans la rue, de ramasser des poubelles et des trucs, des ordures. Réveillez-vous. Il faut qu'on aille voter nos enfants. Il faut qu'on fait tout pour montrer qu'on est capable. Il faut qu'on montre tout, qu'on est instruit. On est des bacheliers. On a des diplômes. Nos enfants sont mérités beaucoup de choses ici à Marseille, en France. Réveillez-vous pour aller voter. Il faut aller voter nos enfants. Saïdi Ahamada, Maliza, pour montrer qu'on est beaucoup, pour montrer qu'on s'aime aussi, comme les autres communautés. Regarde, à la mairie de Marseille, 17 000 fonctionnaires. Il n'y a pas de Comoriens qui travaillent dedans. Les Comoriens qui travaillent, travaillent dans la rue de ramasser des ordures. C'est ça, les poubelles. Est-ce que c'est comme ça jusqu'à quand ? On est parmi des gens ici à Marseille qu'on peut faire beaucoup de choses. Réveillez-vous les mamans. Réveillez-vous nos papas. Mettez tout dans votre tête qu'il n'y a rien qui est important que nos enfants. Pensez que tes enfants, on a des enfants qui sont déjà des diplômes, doctorants, DEA. Il y a des bacheliers, 1000 et 2000 de bacheliers ici. Pourquoi 17 000 personnes à la mairie qu'il n'y a pas de Comoriens qui sont des diplômes, qui peuvent travailler avec eux ? Ndo wakati kwabidi riréveiller watukufu. Montrez-vous massivement. Allez voter Saïdi Ahamada et Maliza pour montrer que esha mndru sho tsi shi. Je dis Maliza, Elisabeth, toutes, c'est nos enfants. Elisabeth, c'est notre sœur. Moi, je vais parler d'elle. Elisabeth, sa maman, elle est parmi les présidentes fidèles de RDRSA. Elle est parmi des candidates. Il y a Elisabeth, il y a Saïdi Hamada. Pourquoi on reste comme ça ? Pourquoi on ne voit pas l'avenir de nos enfants qui sont déjà diplômés, qu'ils arrivent même pas, ou ils trouvent même pas le boulot ? Naridjuwe sontsi pia, ravoti Elisabeth. Rivoti na Saïdi Ahmed. Désolé, hauka Maliza katsuhenda candidat. Elisabeth na Saïdi Ahmed. Namdjuwe sontsi pia. Rende rahimilie Elisabeth. Rihimilie Saïdi Ahmed. Parce que je voulais parler à Elisabeth Samba Maliza. S'il vous plaît. Namdjuwe mwendo hukana baraka. Ranidja harumwa sujet hangu. Wadzadze hangu. Wanashe hangu. Ika ngasi hunu Ulaya. Idja wakati ya hwandzana. Ripvendzane. Ye politique itsitsobaki hunu. Ibaki Komori. Mtsibaki hunu djuma urongoza walo Komori. Na ritsahe faida yako kayamba من بلدنا هذا خاصة. Ye khaswa ndasi rilo hunu. Rangaliye ba nyontsi pia nyi wadzadze, wana hanyu mwatwa mo likoli, ngapvo wao mwawadisiza, ngapvo déjà na ze diplôme. Ye mera ya hunu Marseille, ngasina ngwaona 17 000 personnes. Ikao, ce sont des fonctionnaires, cadres. Kapvatsi hata mkomori cadre. Sho wakomori ngwao mo ndziani. Yapvo nde mana rakandza rimwambiye nyi watukufu. Kayiri hwandze shaho, ba hutsoisha uka ngapvo mkomori ulo mera. C'est quelque chose pour nous. Ngapvo mkomori, ikao, ye mkomori uwo, nge directeur, c'est quelque chose pour nous. Oui, pala. Ngapvo mkomori, ikao, nge secrétaire ho préfecture, c'est quelque chose pour nous. Ba ike karitsuhundra faida. Ça va donner ou encourager nos enfants qui sont nés, ou nos enfants qui sont au lycée. Wallah, ngedjo unika espoir ya ukaya pvanu hunu ye mkomori, yo udjo votewa. Naridjuhe massivement. Ravote wana hatru. Insha Allah. Haukaya, ikao wayi, wo wahatru. Ikao wema, wo wahatru. L'essentiel, rikane ma représentants, harumwa ze biro za manga. Ridjo djuwa ukaya ngapvo mkomori harumwa mahala ni kadha. Iyo nde mana kabidi rambe narandzane bo watukufu. Rilawe e makaliboshi wabaki ka kwadja paro onesa ukaya hundru hora kabidi rundre ze faida ngera ngale wa Komori. Iyo nde mana nimrongozani wadzadze hangu. Namdjuwe, rivoti Elizabeth, rivoti na Said Ahmada. Ridjuhe ruonese ukaya kayiri wanu, rahana wahindi wala warabu wala. Ba ngamwono ukaya wala ngwarumiao raciste. Ngwauhula sha kamna uhundra wa Komori depuis maha 50. Kamna uhundra mkomori ulo cadre ho préfecture, hau ho la mairie. Ikao ngugéré djuwa géréo, sho wa Komori ngwao mondziani, ngwaona mapubeli, ngwatsongo udjusa sashi. Ngwaona mapeleu. She makadri wadiwaza uka ngasina wana wasoma leo harumwa entsi inu. Ngasina wana wa mabachelier leo harumwa entsi inu. Yapvo bo mdzadze hangu, pense ya ukaya, hurumishiha hufanya plonge. Hurumishiha djuma ufanya ménage. Mrumishiha djuma upwaneji. Cette fois-ci, owana hatru nge bidiyo wake parmi djo wana maafricain walo harumwa ze direction ikao zilo na valeur, riamini uka maudu, mdzadze wenda uhimile mwanaho, ngudjo hangalia. Pour encourager nos enfants. Iyo nde message yangu upande wahe politique ya. Ngamlao harumwa upande wona be longue vie et bonne réussite à Saidi Ahamada. Et bonne réussite à Elisabeth, inshallah. Mnyezi Mungu adjaanlie kanyu wadzadze zangu nyontsi pia mwelewe message ya ukaya kayiri sha hatru rahana mwarabu. Kayiri sha hatru rahana muhindi. C'est ça. Bon, ngamdjo harumwa message ya hangu yani hantsi pvanu. Wakomori, ze ndrongoo ngazihozao, ze ndrongoo ngazirisao. Si wana wa Makomori, on est des purs. Karidjamba owanashe hatru otsi wayi. Karidjamba wanashe hatru kwadofanya mafitsi. Ngaridjo kuwa wanashe hatru wa udjuwa uri arnaque. Wanashe hatru wa udjuwa wafanya mobilisation ya ukumbi na shuhuli ndawo no wadzadze hawo pour nous faire du mal. Waripvoheze mali. Zo ngarizidjuwao. Djeli kasi uzilani, rwambe ukaya he mdzadze, ye mzaya mwana, yazaye mwana mshe, yazaye mwana mme, utsioneke mwanaho, wo ndo ulo na valeur, she mwana mme katsina valeur, utsidwaze ke mwana mme yadja nyumeni, ula halawa harumwa taabu, hasouffre, hahuzu arudhi, hahuzu tout ce qu'il faut, ngiya kaupviro barini yadje hunu, sikiniya ze mali ikao ndenda yasimbuha yazihundra, sikiniya wakati ikao mndru utsona kartasi, yende yasimbuha shimbe, yasimbuha shishenzi, yaundjiliya mna riali, ola ibidi yahundre maesha, utsitsona ya ukaya, ntsina udjuwa ushitaki, ba ntsina kartasi, pvo mwa arnaque, yapvo eka tsu dandza ndrongowe, ngodjo djinika na pouvoir bo mdzadze ne mwana, bari nyinyi nganyina makartasi. Wadzadze hangu nyi kamdjaka udofanya nyikumbi na shuhuli. Wadzadze hangu, kamdjaka ufanywa nyikumbi ni wazee wahatru. Ze nyikumbi zidja zilandi hado virus. Pvanu ke ze nyikumbi ngazifanyishihao. Idjoka ngazifayo wangu. Ridjo hamba c'est bon. Wala ngamrahane djadja harumwa sujet ya hangu. Yahe mwana mme yarende mndru mshe hahe nayi. Ngamwambo Wakomori wontsi pia. Hayini mkomori yadjuka ufanya ukumbi ya ushuhuli. Nafanye katiba. Fanyihe katiba familial ya ukaya ntsina kartasi. Ngamina 25 000 euros. Ngamina 20 000 euros. Ngamwandzo nihundre maesha. Imana nilole mwana ho rangu, rienshi nihundre maesha. Ritsido kashe. Na rido hambe réalité wandru hukana baraka. Mwana mme yambe réalité, yambiya mdzadze hahe mwana mshe ukaya, ngamlole mwana ho sha pvanu mna riali woyi. Tsende ho msiruni, tsipvuwa neji hata. Tsireme plonge hata. Yapvo ndo djuwa ka ntsina mbarongo. Wende mna riali nilo naye. Yapvo, ngamwandzo mwana ho. Rilolane, rifanye maesha. Sheza mwando na nihundre kartasi. C'est quelque chose, namkira vinyu wanaume. Rike konyo ndzima. Rirenge ze initiative zatru. Henu djo kofanya ukumbi. Ya décide ndene famille. Ya ukaya ke mwana ho amba katsuntsaha. Sha nani hantsi wanihundre. Nani hantsi wanihundre. Haukaya, pvwadjoka mahaba, sha ndeka pvanu wadzadze ngwa respecte mahaba yaheze couple zawo wana hawo. Sha wo ndo wameto zizani wa mwando, ngamlao harumwa pvwebe mna mfura dina kaupvira. Mwana mme mkomori ikao, uhundru mndru mshe mkomori hama ndawe, kadja hupveha la sali. Kadja hutabisha. Kadja humeta en souffrance. Hahwandza hwahandziza. Hahurenge pvatsina wanashe waho. Wanashe waho wahurejeté. Wanashe waho kwadjaka hukonte. Wanashe waho kwadja huberge. Huka udolala ha wandzani waho. Hundru mdrumshe hahurenge. Ye mdrumshe ola hahuono ka we mdrume wa ziyo na madji. Mwende mtru ya ifungo. Ye mdrumshe habaki nde nawe Mnyezi Mngu hambuliani wana. Mzaya wana. Hudja pvala ngudjaka uhundra papier, nawe hudéposé. Hudéclaré wana. She mdrumshe he mahaba yaho ndo naye, hadjihundru ika obligé yahubaliye mwende mwafanye pacs. En attendant zahe mwana, nawe udofanya pacs. Hufanya ila pacs, Mnyezi Mngu ahubuliya uhundre makartasi. Wahundre makartasi, e mwanamshe waho na mdzadze waho ulo Komori kwadjaka uhukonte, kwadjaka uhuwaza, kwadjaka uhafiliha nawe. Hulola, kwadjadja, kwadjapveha ni mbere, ye mbere waka utre mwanamshe, e mwanamshe ndiye ahunika. Hauka hahuono ukaya kahandza, yabaki harumwa sitara. Ye mdrumshe waho humhundru na mwana mdzima. O wana wadunga apvo, wowo ndo wazaya. Hubaki ndawe naye, o usiku wa mlola, kadjaona ni mwanamshe waho. Kadjaona ni nduhuze. Haono wandzani wararu, ika wandzani waho ngwahulaumuo. Ngwahulaumuo. Eza djiri hindri. Hunikiwa ye séjour ya 1 an. Samina Antoine ndawe ne mdrumshe. Ngamwenshiyo normal. Ngaridjoka couple yo udjwa umana. Couple yo udjwa uséparer. Sha pvwahe mba nukwamba sha tsonga. Pvwahe ya sababu. Yidja. Udja hunikiwe ya 5 ans. Ya 5 ans, ya 2 ans. Hurésister. E mwanamshe waho wakati la nguhone na valeur. Wakati la ngotabishe mdrumshe. Sha kutsumdeya, sha ndo ukaya motsibili nde mwanamshe wahangu. E mwanamshe waho ngupviro yo pare mdrumshe waho yo menacer. Yo mdeya, yo hamba wo mwana ya pvuha harumwa daho. Wo mwana ya pvuha harumwa mdji. Utsifikiri ka pvo wo ngutsodjo hubakiya. Wo nde mwanamshe waho ikao hahurejeté juzi. Wo nde mwanamshe waho ikao juzi kadja huona na valeur. We mwana mmahe. Usiku wa kaulele mwanamshe wo kudjaona hata mwanamshe waho mdzima. Ngawe na carte bleue. Ngawe na permis. Ngolipvwa. Ngawe na mshahara. Ngutabishe mdrumshe, ho upande wahe mwanamshe waho. Sha ngudjaka umtabisha ba kutsumnika mba ndru ya hala, uka umnika mba ndru ya hila. She mwanamshe waho yo mdeya harongowa, ngwambo ukaya, wo nde mwanamshe wahangu kutsina dhura wo nde mwanamshe wahangu. Ne mwanamshe waho nde yakadjuma umprovoquer mdrumshe. E mwanamshe waho juzi kadja huona na valeur. Juzi kadja huona ka u mwanadamu. Juzi kadja huona ka u mwana mmahe. Leo nguhuono ka u mwana mmahe bali hudja wa carte bleue. Nguhuono ka u mwana mmahe bali hudja wa mshahara. Nguhuono ka u mwana mmahe bali hunundru papier. E mwanamshe waho ye mdru ulo na kartasi za kifarantsa. Hadjodjuwa yarenge mwana mdzima wende wamdéclarer. Uhundre nawe hahurejeté. Hadjodjuwa yafanye pacs ndawe naye, nawe hudja humu ani, humrejeté. Hahurejeté. Wende uhundru mdrumshe, yatowe mbere yahe. Neze mali zahe. Yanika. Wambiziwa naye. Kudjaonesa ubinadamu. 2 ans. Ya séjour ya 2 ans. Wakati kao apvasa rizamba hufanya 7 ans ndawe naye. Yapvo ngamdjoka ya hudure. Raha na wendji, raha na tsawao. Wako ufanya 2 mois, 3 mois wende zaho. Mimi ntsuhulaumu, pvo wende zaho, ngamhulaumu he geste wa wafanya. Nde geste wa wafanya. Hauka ngamdjoka 7 ans yo indji. Ngapvo ikao ko kwasi kini wandru washe. Wo ufanya 2 mois, hau 3 mois wende zaho. Wo hufanya 7 ans. Yapvo hudure, sha ngamdjo na be izo wafanya na be ka upva mwa. Be iko ho mwadone mwanamshe wadi so mdérange. O wakati kao ye séjour ya 2 ans yende na uhisa, huramasser ze dossier. Ndawe ne mdrumshe, badala ila nde pacs, sha tsi ndo wana ho tsi ndo wahunika. Mwende mdéposer. Ngolinde urepondewa, mdzadze waho hapara e mdrumshe waho. Hambie mdrumshe waho ya ukaya, hurenge mwana hangu mcoloniser. E mwana hangu katsudjuwa hudja manga djani wona. Hurenge mwana hangu humsasanya, e mwana hangu katsunipvamba hindru. Na izo ndrabo bo mdzadze. Ye mdrumshe hakaunika ye mwana haho conseil ya ndo hangaliya. Ye mdrumshe hanonesa ze reçu, ikao yedi yakahudo hupveshe mapesa. Yedi yakahudo hupveshe ya ze reçu za MoneyGram. Bo mdzadze. Zika huwaswili, we nde mdrumshe yaka conseiller mwana. We nde mdrumshe yade yaka urenga mali zahe. Hau hufwari yawe mdzadze hahe mdrumme hahe. Finalement humpara hummenacé. Humwambia ukaya rangu usiku mwana hangu yahulola. Kadjadja Komori. Mdzadze. Ye mwana haho ka ngudjo Komori, ngudjo Komori. Hasibabu ba nde mdrumshe hamwandza hamwandziza. Ye mdrumshe hahwandza hahwandziza. Hauka nguhusaidiyo. Hudja hurende hashani. Wa roho mbi, ndawe ne mwana haho. Mhimiliya ye mdrumshe hahe mwana haho. Hashari ngawo djuma umtsuna. Ngawo djuma umwataki. E mwana haho, mwanamshe ulo hunu. E mwana haho, mwanamshe ulo hunu. Hadungu. Ye mdrumshe hahe mwanamme hahe. Ngumdeyo ne mwana haho harejeté mwanamme hahe. Mdzadze hangu ngamwambia uka ngodjo ishiya video yahangu inu. Ngawe Komori. E mwana haho, mwanamshe woyi. Harejeté mwanamme hahe wakati yaka sans papier. Kadjaka umrecevoir appel. Kadja mberge ho dahoni hahe. Kadjaka umwona mwanadamu. Haka ulole mwanamshe woyi kadjenda kadjaka yapvo. Apvasa mwana haho nde yarende hashani numéro 1 wahe mwanamshe woyi. Eza djiri hindri bo wa Komori. Eza djiri ndo ukaya. Wende waramassé baanda hakana séjour ya 2 ans. Wafanya ze dossier za ndrongoo zontsi piya wende waramassé nde ne mdrumshe. Ye mdrumshe ngwandzo ye mdrumme. Ye mdrumme haka udzihe mafu. Na pvala ha préparé zeku. O usiku yapveshewa ye message. Yambwa yende préfecture yende yarenge ya 10 ans. Ye mdrumshe hadjuwa. Hauka ye mdrumme hambili yende yarenge ya 10 ans. Ye mapesa mdrumme yakaonda yarenge, yamnika nde mdrumshe. Hauka ye mdrumme haka, ani, haka hazi ya hazi. Yapvo haka ulipvwa chômage. Eza djiri hindri. Ola mwanamme hende ho préfecture. Honikiwe séjour. Na pvala hambie mdrumshe hahe ka ngwendo préfecture. Hende hanikwe séjour rangu wakati yahenda kadjaredjeyo dahoni usiku ula. Hende wahe mwanamshe wahe. Usiku wa mwando upviri ye mdrumshe kadjaone mdrumme hahe. Hampara telefoni ketsukiri. Hende ha changer telefoni. Hatria telefoni ndrwadjina. Numéro ndrwadjina. Hampara deuxième jour. Kadjadjusa. Hasipvala. Hampara troisième jour kadjadjusa. Harenge séjour, rangu siku yanikiwayo. Kadjatso bali yende yaonese mdrumshe katsinikiwa. Kadjatso henda yambie mdrumshe ukaya nifereshe. Hauka wadjuwa ukaya hapveshewa message. Nasem, ngamfanyo hazi. Ngamfanyo hazi. Ambiwa wanadamu wontsi piya bo Nasem. Walo harumwa réseaux sociaux babu hawo, wende wafanye hazi. Hauka nyi nda wanyi mtswandza mwambilwe ze kweli. Mhu wangu mu respecte Nasem, s'il vous plaît. Ne me dérangez pas. Mi hu respecte. S'il s'agit question de séjour et question d'une femme, nyi wanaume mwarendao nayi, ngazi mtusheoni. Kamwandzo kutsambe réalité. Yamkera dhibaba pvanu ngapvo wanadamu ngadjo ndo waparisa, djo ndo wakorija mo ndziani. Hauka pvanu zinu piya ngamenyao walo ma innocent. Ngamenyao walo ma innocent. Ngamenyao wema. Ngamenyao wadjoka wema. Pvanu wanaume wa Komori piya utsi wayi. Mrimenye. Troisième jour kadjadja, ola mdrumshe ha perturbé. Ngwambe mdrumme haulwawa. Katsina fikira ya ukaya mdrumme hatrawa. Katsina fikira ya ukaya mdrumme ha disparaître. Ngena harara ya ukaya djo mkinishe ke mdrumme hahe haulwawa. Hadjihundru ndo hahe mwanamshe wahe. Hampare mwanamshe wahe. Mwanamshe hamba koni paro za habari. Hamba ntsudjuwe mdrumme hangu djadja ngasina tulu ndjamona. Hamba wo katsi motro mtiti. Ye mwanamshe wahe ndeli yadjibu ye mdrumshe. Hamba wo katsi motro mtiti nge mdru mduhazi. Yapvo tsi mpaka udjafilisha hamba ngoni paro. Wakati lola mdrumshe hapanikia, wakati la djifikira, dje, quatrième jour, cinquième jour, pvale mdrumme hasa préparer msafara ya Latwif. Subhanallah. Zindizo mwandzo mdru amba kantsi mfira hatru bo madjindru. Zindizo mdru amba kantsi amba zintsi mfira hatru. Bo madjindru ma, yinde mana kaka mna uparo djo hundra wandru washa harumwa entsi inu. Nyi wanadamu mabali ya ndrabo na dhulma. Mwadjidzihe mafu. Mwandzo mketsi djumwa ukhini wanashe hatru. Mwandzo mketsi djumwa dhulma wanashe hatru. Insha Allah, Mnyezi Mungu ngudjo ndo mbenuwani. Raha mwedja fanya ndola. Raha mwedja fanya ndola. Na pvala, nguhahe mwanamshe wahe, ngu préparer msafara ase zahe Komori. Subhanallah. Yende hata fanya une semaine, hadji déplacer ndaye mwanamshe wahe. Haparisa mwanamshe wahe mwanamme. Hamba nambiye ba mi ntswelewa. E mdrume wangu kasina 7 jours. Une semaine. Hana, hakaonde ndarenge séjour yahahe. Haherewa, courrier ya uka ende yarenge séjour ya 10. Rangu siku iyo ndjamwona ngamina haraka kadjaulawa. E mwanamshe wahe hamwambia ishiya. Ola mwana ulo na famille, we mwanamshe wa pewu bo mwanamshe wewe. Ye mdrume waho, insha Allah, ngudjo hutsimbiya zo. Ye mdrume yahulola ngudjo hutsimbiya zo. Ba ike ngawe na nationalité. She mdrume ngudjo hutsimbiya kufuru. Izo belle-sœur yaho yasubisa wasibabu ndawe na mdzadze. Mnyezi Mngu ngudjo honesa pvapvo bo mwanamshe. Hauka kutsina hata roho. Le kalima wambiye mwanamshe uwo. Ye mdrumshe wahe. Yanike mwanamme waho kartasi. Umwambiye ya ukaya. Ngodja filisho. Be mwanamme hangu ola ngena famille. E pvanu hatso hudja hwambiye ukaya. E mdrume wahe kadjamwona ngasina 7 jours. Haro haenda yarenge séjour ya 10 ans. Ngwandzo yadjuwe nge dahu, yapvo le kalima bidi umwambiye bo shonga ipasi, ndo hamba ya ukaya. E pvanu ngodja filisho ola ngena famille. Napvo kawonese mwanamshe ola ya ukaya. Ye mwanamme waho, katsina problème mahala yaliyo. Ye mwanamshe ola haroha matsozi, hamba ndja husamihi. Rawere famille yahanyu, eka pvanu zinu mpréparer munrende nayi. Ola mdrumshe ulo na wana watsanu. Ye mwana mdzima nde wa nkabu, hakana 2 ans. O wana o wane wahe mwanamme uwo. Ola mdrumshe habaki. Toujours ngutsongo para ila numéro. Ye numéro ketsu fonctionner. Ye numéro ketsu, ani, ketsu rumishiha. Subhanallah. Haya na wake wandru wambe kapvo mwanamshe hakana kaufanya, nimletse ze cinéma. Kapvana couple itso ushindana. Kapvana couple itso na umani. Kapvana couple pvwatso mvurano. Iyo kedjadja duniani. Ba hatru wandru washe wa mtrume wakana jaloux na ngoma. Wado twa na makahari. Wende mtrume. Ridjo kaharahara. Apvo ngamwambe nyi wanadamu mdjaba, apvo mdrumshe hakana ndrongo za, ngamwambe ni nyinyi wanashe wangu mnidungao yapvo. Nyontsi pia, mdo na wandru waume. Ngapvo ze tangu za couple. Na pvo wandru kwatsumana. E mdrumshe wende yasubise taabu na mashaka. Hosoma ze famille zahe mwanamshe wo, ine famille yahe mdrume wahe wo. Wakati la ola mdrumshe habaki. Ola mdrume hapara WhatsApp. Hopara WhatsApp. Hamwambia mdrumshe ukaya, en tout cas, mi ngami Komori ya Latwif. Hapare mdrumshe, hamwambia ukaya ngami Komori. Ye mdrumshe hanisulila. Hamba dje, hamba ngami Komori. Ze bendru wanifanya zinu. Hamwambia ukaya, wala tsika udja nuhambia ukaya tsika hudja nlole. Ya Latwif. Zindizo mtsuandza bo makadibo tsi madjindru ya pewu. Waize commentaire mbi. Mtsuandza rudo zamba bo madjindru. Zindizo mtsuandza ndo mwambieni. Na mdo djipvenu wanyi makadibo tsi mkwamba ukaya gari poma. Mdjipvenu mo ndziani. Mwoni kaka dja mna mbwani mano hanyu. Ngamdjo dja mdo commenter mdo amba, tula Mungu dja maferi zitsoza. Djipvenu weka mwanamme. Djo do amba tula Mungu dja maferi zitsoza. Yo kandja upaso paso manyo. Hauka ngami capable ya ushindani wane nawe hata nihutimize. N'importe quoi. Hamwambia tsika udja nlole. Ba, habloqué mdrumshe. Hala haka umpara, ya mettre en crise, yapvo iyo haka umpara, ili ya mwangamize. Yo hamba crime. Pvo wa, ya hupara, wafanye msafara wa sa zaho, utsimpare, baki Komori, ufanye ndola yaho, udje zaho ça va. Sha ngo mpare, umwambie le kalima lilo nditsina umbloqué. Mdzadze waho wana haho, ulo na wana wane ndawe naye. Na mwana mdzima wamparisa wa 2 ans, ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ikao kudjapve mwanamshe we nafasi, sha ina usiku hutsodomitsa, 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 owana wadungana ha daraja. Eza djiri hindri, hambloqué. Eza baki pvala hindri, eza baki nde mwanamshe wahe unu manga ndo tsongo pare mwanamshe ndo mtabisha. Ngamdjo nuhambiye bo mwanamme wewe. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi. Wa uka Marseille ngodjo dja Marseille. Ye défi yahangu, no ubahatisha ndziani ngodjo elewa. Wallahi na Mnyezi Mungu. Haukaya mrende ha shani, mrende ha nuhusi, ngamsidjinio owanaume wandru wadjina ikao ngwao ma gentils. Ngamsidjinio wanaume wandru wadjina ikao ngwao ma corrects. Ngamsidjinio wanaume wandru wadjina ikao kwatsina taabu. Hauka ngapvo wanaume wa Komori walola wanawashe wahatru, wa Komori na wa Maore ngwao tranquille ndo ngwao wandzao, ngwao respecteo. Yapvo tsuka ka wanaume pia ngwao wayi. Sha mete haine hoso mwanashe wahatru, kwatsuandza wabwe matso waone mwanamme Mkomori. Yapvo ngamhambiyo wewe, wallahi na Mnyezi Mungu. Ye taabu ifanye mdrumshe waho ikao, huyenshi ndawe naye, mzaya wana, hufanya pacs, uhundru kartasi, hwendo ho préfecture, hunikiwe ya 10 ans, kudjendo haho haho, hufanya une semaine, pare msafara, ohahi mwanamshe waho, usiza ho Komori ya Latwif, kamkaradhi bwa Komori, ezi djiro zintsi ndjema, zintsi ndjema. Ngamwandzo ritsi zamba. Zinu zo zimdjibiyaoni. Mbaki hidzani mdo tsimbiya ndo na shwa kumbi. Kana pvambu nafasi ngarumwambiyaoni. Ngarumwambiyaoni. Pvanu mi ntsi pvanu mbabu ha comme ça. Mimi mdru wa mado ino mbahatisha ndjadjo mba nafasi ndjo mbiha. Ndjo mbiha. Ngamdjo ka ngudjo one video yahangu, we mwanadamu wa pewu criminel. Wo kutsina hata roho. Mdzadze waho, ngamwambiye mdzadze waho za ibidi yaelewe ukaya hari dandzi. Djende mwanamshe we mdzadze waho hari dandzi. Mdzadze ngawe iho Komori au lieu ya uona que, ya undjia roho nkuu, ya uelewa, ya uka c'est pas normal. Horende ani mwanaho yarende mdrumshe wahe nayi, ye mana mwanaho yasa Komori, yadjaka udja dja huone, dabu yahundra mdrumshe ya mwandza ya mwandziza, ye mdrumshe yamnika kartasi ya Latwif. Ye mdrumshe yamnika kartasi, yo nde mana mwanaho yadja Komori yadja huonaho. Sinon kadjadjoka hadja. Yapvo mdzadze wahe ibidi uelewe ukaya ngawe responsable, Mnyezi Mungu katsi radhi nawe. Nyi wadzadze wahatru, na mdo djuwa ndjema mwarenda nyi mle iho Komori. Na mretso kaya iwandru wana hanyu walololo midjini hanyu. Leo mdzadze mwanaho hadja manga hadja hundru mdjeni, mwanamshe Maore, hau Mndzuwani, hau mwanamshe wa différence de région. Walolo wana hanyu, ze fikira zanyu wana hanyu hadja lolo midjini hanyu. Unu pewu. Ndola tsi mpaka ndo mdjini. Ngudjo djuwa uke mdjeni, ulole mwanamshe mdjeni. Mwenshi mfanye maesha. Mbaki mtimizi miadi. Pas question ka mpaka ndo mdjini. Kamkaradhi nyi wadzadze wahatru. Mase mafikiri makaburi yahanyu. Mafikiri ze maudu zahanyu. Utsisoneke mwanaho hadja vacances. Huduwaze ke mana yadja hindri. Maturamu mruzi sa ye mana turamu yadja Komori hindri. Hadja sababu hindri. Hadja sababu nde mdrumshe wahe hamnika papier. Djibu wane mdrumshe. Wambe mnguna udjaze here mdrumshe woyi. Conseiller mwanaho. Mwambe bo mwana haho ende manga. Kudja hundra mdru ya utamana ni tsotsi nde mdrumshe woyi. Mwandze umwandzize. Nyi wadzadze wahangu, s'il vous plaît. Na msikini wanashe wahatru. Mwanamshe hama ndoyi, yarenga mwanamme, yamnike mbere yakaumloleya, yanike mwanamme ule mbere, yamba nilole baada ngamwandzo. Walolana, ye mwanamshe hafanya tout ce qu'il faut. Ye mwanamme yakalona wanashe wahe hunu Farantsa. Pvwatsu hata mwanamshe wahe mdzima, yenda harumwa ndola yahe. Wanashe wahe wamrejeté raha yadjaka hundru mdrumshe. Yenda yabaki nde na mdrumshe. Yaenshi nde ne mdrumshe ula. Yenda hata yahundre papier. Juzi yenda yarenge papier ya 2 ans, ya 10 ans. Yenda yanikiwe ye séjour ya 10 ans. Yatsuendo hahe. Yenda zawahe mwanamshe wahe direct. Ye mdrumshe yatsumwona he matso ya Latwif. Ye mdrumshe yatsumwona he matso. Rangu wakati yenda yarenge ya 10 ans. Une semaine après, ye mwanamme yampara yamwambia uka ngami Komori, nami tsika udja nilole, nami ngamwambia utsinipare tsena, yase yapvo yabloqué mdrumshe. Mdrumshe ika huza wana wane ndawe na ya Latwif. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Ye ma belle-sœur mrende ha shani. Ma belle-sœur mrende ha shani. Pvanu ngapvo wana wandru wabaishiya. Pvanu tsungu papier he mwana hangu. Pvanu mwana ula hulola ndo wakaumzaya. Hulola mbuzi, hulola mbe, hulola upando, hulola hindri. Hulola mdrumshe, huyenshi ndawe naye, humitsa, hazaye mwana ula halawa hondani hahe. Nge waka hudja mhundre papier he mwana. Yapvo nyi wandru mkwamba ukaya she kudjanika papier nde mwana hangu. Ye mwana ula humzaya na inyama, humzaya na mwanamshe. Ye mwanamshe nde asubise pendant mezi shenda ya taabu. Hombani djuma uconserver mwana. Na douleur. Mbaba hutabiha hindri. Kutsina hata watabiha. Yaka utabiha ka usubise nde mdrumshe. Djuma usouffre. Mezi shenda ya taabu. Yapvo leo utsulamba ukaya, ipvanu ndo djuwa ke papier nitsi ihundru, he mwana hangu, ye mwana halawa harumwa mbaya ndo. Halawa harumwa mbaya mdru mzade. Yaka usubise ze taabu ndo, nde mdrumshe. Yapvo karimwambiyao nyinyi wanadamu wa pewu. Nge djabe mwana mme hama ndawo. Ye papier yo kudja hundru hwana. Huihundru séjour, ani he pax ya mdru, ya he mdrumshe. Ya Latwif. Halafu mdzadze wahe ngwao Komori ndizo. Wamnika mdrumshe mradjina. Ya pare mdrumshe. Ya mete. Harumwa taabu en crise. Pvanu udzure nda wambiye mdrumshe ukaya. En tout cas, mi sa tsiwaswili Komori. Mdrumshe handisolila. Quoi? Hamba oui. Ngiya kadidja mwambe ukaya. Utsinipare tsena ba ngamlolo. Ba hambloqué WhatsApp. E mdrumshe katsudjuwa hata mba habari ya nyumeni. Hau mba habari ya he mdrumme wahe. Angalia yo crime. Wo hafanya ile mwanamshe wo yadjisuicide. Mwanamshe hangu. Mnyezi Mungu haunika roho nkuu. Twama yaho ndo wana. Hamba alhamdulillah. Wallah, Mnyezi Mungu ngudjo lipve mwanamshe wahe. Yaka umsaribiya. Himidiya Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu ngudjo uprotéger la uro wana. O wana ho, wala ngamhuniko conseil. Utsipense udjirende nayi. C'est comme ça la vie. Wendji wahatru swana wa Makomori djantsi ka, ya zatru ridzihe mafu. Mi twiramu ndjadjo shinda ndzihe mafu nilende mdrumshe nayi. Jamais. Wala tsuka kapvo ngamwambo nini hundre mdrumshe. Déjà ngamina unandzo. Wo ngamuamini. Ya ukaya. Baike bulldozer. Kena ushinda ibomowe actuellement. Parce que ngamdjo kaya ngunandzo. Wala ngamwombo Mnyezi Mungu hauka si tsi ma parfait. Ntsirende mdrumshe nayi. Ye future femme wahangu ntsifanye zinu. Hauka mdru djuwa udjikaza, mdru hadja hafanya pire. Ndo hamba, insha Allah, heze baraka za Mungu na mtrume. Bahi ngamhambiyo nyi femme yahe mwanamme woyi. Ngamdjo usubise taabu. Hauka ye mwana hanyu ngudjo, ani ngudjo payer cher. Ye matsozi yahe mzade woyi. Rangu usiku ya, ye mwanamme yanikwe séjour ya 10 ans. Yaye uha yatsuredjeyo dahoni. Ntso dahoni wambe ndrabo. Ntso monese mdrumshe tsinikiwa ya 10 ans. Mwambiye ndrabo prépare msafara vite fait. Baike ngondo walole. Sha hotso hudja wawe. Wende wanikiwa kakupviro haho. Utawe mdrumshe pendant une semaine wabaki he mwanamshe haho. Uprépare use Komori. Ye premier appel umparo mwambe ntsuhutsaha ngamlolo. Umbloqué. Ngamhambe ya ukaya wallahi na Mnyezi Mungu. Tu vas regretter de toute ta vie. Toi et ta sœur Kalbosh. Ngamhambe bo mwanamshe hangu. Ye mdrumme waho kana ushinda nifanye hata. Ngamrudi nuhambi. Ye conseil ndjo unike mdrumme waho. Yaelewe message yinu ya ukaya, weye nde mwana, nde mdrumshe wahe, weye nde mwanamme wahe mdrumshe. Nde yatsibe mwanamshe innocent. Ulo na wana wane nde naye. Ya mette en crise, yandzo yamrumiye criminalité. Hauka yapvo hasa hamwangamiza. Yapvo hasa hamwangamiza. Mwanamshe mdru wa djina hadjo djisuicide. Sha mwanamshe hangu, mtsidjiuwe hasibabu mwanamme utsona imani. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arengezeze roho. Mnyezi Mungu sirabaki yarinike hikima na umri mle. Rirespecte wanashe hatru. Mwanamme, ye mdrumshe nahurende nayi, sha sababu humrende nayi. Mwanamme, ye mdrumshe nahureme, subiri yaka kumreme. Mwanamme, ye mdrumshe nguhutabisho, lawo dahoni wavumwe opvondze 1 heure de temps, 2 heures de temps, udje umrongoze shi ubinadamu, umpvuwe usiu. Hauka eka mdrumshe waho ngena comportement mbi, ça se pourrait ukaya ika tsi nde ndola mwando yahe. Ye ndola mwando yahe ndi ya mramene mwe comportement mbi iyo. Fanya umramene à la raison bo mdrume, ikao we nde wahe ndola ya pvili. Hau we nde wahe ndola ya raru. Fanya umramene à la raison. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ridodjuwa ya ukaya o wanawashe wa Komori, no wanawashe wa Maore, wandru wanashe hatru. Wandru wanashe hatru. Renga exemplaire ya mdzadze waho mwenye uhuzaya. Ya ukaya hatabiha, ye mana wambo mama, ndapvo ikao ye nde yahuzaya. Ye mdrumshe waho, ulalo ndawe naye 24 sur 24. Uyenshi ndawe naye, wazaya ndawe naye, ndodjuwa ya ukaya, yeye nde ya assume uwade waho na unono waho. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Si wanaume, rielewe ho urenda nayi tsi ndjema. Utsimbiya mbi tsi ndjema. Mwanamme hama ndawe, wallahi na Mnyezi Mngu. Epvo ndjo kwandza nuhambi. Ndjamba uredjee mdrumshe waho. Sha ngamdjuwe ke mdrumshe waho nguhandzo toujours. Ye heli yanambiya hanambiya ntsi hwataki. Sha nihunike message ya kiimani. Ngamdjuwe ka nguhandzo. Débloquer mdrumshe waho. Débloquer mdrumshe waho. Mdébloquer WhatsApp. Mhadisi. Mfwariye. Djexcuse. Hundra namna. Nde message yahangu. Ndodjuwa ya uka mwanamshe waho kadjaka huberger, haka hudétester. Wo tsi nde yaka ubidi yatrie mfaraka ye couple yaho nde ne mdrumshe waho. Mdzadze hangu, eka tsamba mdzadze hangu, uka wadzadze wa Komori piya, o wadzadze hangu. We nde mwana haho wa mzaya. Ngamhuniko conseil tant que fils. Mi tula mutsi djamanga. Ntsina famille, itso tsi nde mwanamshe hangu, naye nge hule nge Paris. Ngami hunu Marseille. Ye famille yahangu ndo wanashe wa Komori. Ye famille yahangu ndo wadzadze wa Komori. Ye famille yahangu ndo wanama wa Komori. Mdzadze hangu, hambiye mwana haho ya ukaya, wendji wadja harumwa entsi inu wadjwandza wadje wone wadzadze hawo raha kwadja permettewa. Ngwaona dossier zilo en cours, Mnyezi Mngu hadja wakusudiya. Hau kwatsina dossier, wewe bo mdzadze hangu, ye mwana haho hadja. Ye mana ye mwana haho yahadja, hasibabu nde mdrumshe wo ikao ngo muyengo. Ye mana ye mwana haho yahadja wamwona, ye yamnike papier, nde mwanamshe woyi. Mdzadze hangu, eka kudja ressentir she ikoza ikao ndo waka uzaye mwana haho, waelewa ya ukaya yazaye mwanamshe ula hasouffre, wallahi bo mdzadze hangu ngodjo djitswa. Ngodjo djitswa. Une minute. Wallahi ngodjo djitswa. Yo nde mana, nadjo handza nuhambe mdzadze hangu. Mnyezi Mngu nahunike imani, uredjeye akili, welewe ya ukaya, c'est pas normal, wo tsi ubinadamu, hosaribia e mwana haho, yarende ye mdrumshe wahe, ikao nde yamnika kartasi, yarende ye mdrumshe wahe, ikao nde yamnika situation. Hata djo nike séjour ya 10 ans, kadjatso pviro dahoni, sha hanyo ngwendza yende zahe. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yarinike. C'est ça, Kamla. C'est ça, Kamla. Emana wanashe watru wendji walo ma célibataires, watsohandza walolwa, kwatsina confiance, koma mwanamshe yadjololwa ni mdrume yaza wana wane nde naye. Ye mdrume ola yatsu ressentir o wana wale damu ya, yarantsi o wana wale yende zahe. Namnadje yadjoka mdrume mradji nadjo hudja mwanamshe ola kana confiance. Ngutsodjo hamba we mbaba wana hangu yabidi sikini, wana kwadja sikiniya. We udjoka udja pvanu ndo udjoka wasikiniya. C'est-à-dire wamenyo wema. Hata mpaka nde yapvo. Je m'excuse. Sha ndo hambia ukaya ngodjo djitsu. Ndo djuwa ukaya yo crime ndo waifanya. Sha Mnyezi Mngu hanike wanashe wanyu roho, hanike mwanamshe roho nkuu. Rabi enyi wanaume mwadjihantsi. Djuma roda wanashe hatru nayi. Na wa profite. Wo tsi ubinadamu. Wakati kao kadjaonesa ukaya yeye ngena mdrume, hau yeye hazaya. Sha insha Allah, Mnyezi Mngu yomlipva, yo ndo wakati adjoka uressentir she ikoza ne ze taabu za mwanamshe uwo. Hata mpaka nde yapvo, ngamtsaho samaha. Makalima ikao ndo nahamba, eka itsoka yandjia nayi, hau tsi index mdru, sha ndo nesa yoka. Wallahi na Mnyezi Mungu mwenye uniumba, ngamdjo hurenda nayi, wala ngamhamidu wakati wa Komori wadjo hudjuwa, débloquer mwanamshe woyi, ba ike hulola. Sha débloquer mwanamshe woyi, uhundre makalima umwambiye. Na bo mdzadze wahe mwanamme. Utsidjitswa ukaya Mnyezi Mungu katsiradhi nawe. Wo ndo wakaubidi weleze mwana, yaelewe ubinadamu, yaelewe usilamu, yaelewe unadamu, yaelewe ya ukaya horendwa nayi kazi yenshi. Mdrumshe yahurenda ndjema, yahunike zinguo zahe, wamba humlola, yahunike mbere wamlolea, yahunike mapesa kahunike mazahidi. Ikaubidi wone ukaya kapvatsi hama ndaye. She mwanamshe waho yahurejeté djana, wo ndo mwona ukaya hane mdrumshe waho. Subhanallah. Hata mpaka nde yapvo, ngamziyo, naombe dua Mnyezi Mungu, yarinike hatima ndjema, yarinike hatima ndjema, na mwiso mwema, insha Allah, hwandza Rabbal Alamin, yaridjaanlie rike wanadamu, wa udonkozana ze ndjema, yaripvuwe ne shari shahe ma belle-sœur, ikao kwatsudjifikira kawe djo mkinisha zo wahundre, hata mpaka nde yapvo. Bon, longue vie à vous, nos sœurs et nos mamans. Namdjuhe rike massivement. Hasontsi pia, rende rahimilie, rishangiriye Elisabeth, rishangiriye Saidi Ahmad, ba ngamono ukaya ya 17 000 fonctionnaires à la mairie, kapvatsi hata Mkomori. Sha Wakomori waliyo ndo walo mabareni wapveyao mapoubelle. Wadzadze hangu, wana mwazao pvanu harumwa entsi inu, wastahiki maudu, wadjinike twamaya ya hwenda, wende wafanye hazi préfet hau à la mairie. Iyo nde yabidi wadzadze hangu, na dje sontsi pia, rahime, rihimilie, rivote wana, rivote Saidi Ahmada, beka waisha wahatru, kairo wana hatru, rahana wahindi, hau kangwa Warabu walo ngwarumiao raciste, wahindi ngwarumiao raciste, toutes les communautés, hauka Wakomori kwatsiho. Sha naronese ukaya mkoba dzima wahatru, yo ngiyo très important, ya uka Mkomori ngo la maire ngufanyo hazi, nge secrétaire, nge directeur, nge maire, nge député, c'est quelque chose pour la communauté. Hata mpaka nde yapvo, boum.